Ub, peb mus saib cov thaij ev neev ev thaij neev no na. Lawv tuav qaub tas npoo hoo nyuj hais yus nam khwv kauj. Tas npoo hoo nyuj hais yus nam khwv kauj lawm. Yog txiv nraug nab no yog txiv nraug neeg na tus no na. Txiv nraug neeg tuav qaub. Thaum los tus tiam txhib tob los ces txhob rau ntev ntau. Mas siab dawb, mas ntxhais siab dawb. Peb tus mas ntxhais siab dawb. Zoo nkauj mus no. Muab ntau kuv na. Muab rau xwb. Peb tus no yog tus maum nkais. Tus no tsis yog txiv nraug nab, tus no mas siab txoj siv lawv tias txiv nraug neeg no. Txiv nraug nab mas nab tiag tiag. Peb yog Hmoob mas peb tias txiv nraug nab thiab niam nkauj ntsuab no mas tsis yog. Txiv nraug neeg na. Ho yog niam nkauj ntsuab no mas yuav tsum ntsuab. Ua tsis yog. Yog tus na, yog tus YouTube qhov ib phoom kuv tsis xav tso neem na. Tsa tau. Saib mas ntxhais siab dawb soj. Ntxhais siab dawb tuav qaub. Yog neeg tsawg nws tsis nce xav li na. Mas ntxhais siab dawb. Yuav poj niam koj yuav hom twg? Yuav neeg loj leej los neeg tsis txiaj. Tsis liab. Yuav xwb. Mag nplog, mag nplog, mag nplog. Mas ntxhais siab dawb. Peb ua ntej ces ntshe. Mas ntxhais siab dawb. Na los, tus qaib ci ho. Nab plas mws, ces mas yuav tsum nqa pas les ua kas tuaj thiab. Pas les ua kas tsis vov tsis muaj. Nab tas peeb nuas npus mis. Cas txom nyem lub li. Mas ntxhais siab dawb yog peb txom nyem lub li. Tus pem no mas ntxhais siab dawb, tus ka loos hais dab dab neeg tias mas ntxhais siab dawb ces tus ntawm no aub ces tom li voog ib hmos. No xwb, mus ntsib rau toj roob hauv hav toj roob hauv pes. Peb tug phauj, na ej, na ej, na ej, na ej. Tus xwb sib ntsib rau.